Jogu Desportivu Asosiasaun Antigus Alunus São Pedro Futsal Cup tinan 2026 ne'ebé komisaun organizadór realiza durante fulan ida resin no termina ona iha fulan ne'e, ho totál ekipa futsal 31 mak partisipa, kompostu husi ekipa futsal maskulinu 19 no ekipa futsal femininu 12. Prezidente komisaun organizadór hateten, jogu desportivu ne'e atu kria lasu amizade entre antigus alunu sira husi tinan akadémiku tinan 2001 to'o tinan 2025. Objetivu husi jogu Asosiasaun Antigus Alunus nian ne'e, futsal ne'e, nia objetivu primeiru maka atu hametin lasu amizade no fraternidade entre alumni sira husi São Pedro, husi turnu 2001 até 2025. Sin, atividade refere kada tinan sempre kontinua, kontinua tanba kada tinan alumni sempre aumenta. Entaun atividade refere sei kontinua nafatin, maibé komisaun sei troka. Entaun asosiasaun estrutura wainhira asosiasaun hili fali, tinan oin asosiasaun hili fali turnu ne'ebé sira hetan fiar, sei organiza ulang fali. Jogu desportivu futsal ne'e hala'o besik fulan ida resin, hahú abertura iha loron 12 fulan Marsu ne'e, no termina ona iha fulan ne'e, no hetan apoiu husi patrosinadór sira, ho totál orsamentu hamutuk 7000 dólares amerikanu. Ekipa kobertura, GMN.